Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mane, tas, ah. Mon anu ya, aneman yo. Wah. Can sokon sakè' bârâs, lo. Rep, rep, rep. Roko', roko', Pak. Iya. Rek, pola aku neng telat. Neng telat. Neng telat. Ayo. Ayo, ayo. Dâremma kenapa cè' Teguh? Pintar gubernur. Èngghi wala jân Putri Ayu, becek palèng. Mè' èpatotok, ceddhâna ghâidina'aghi. Plastik, wah. Bos, Ji, bhidhâ, Ji, bhidhâ, Ji. Kala, Ji. Tombo, Ton. Tek ghâllu, tek ghâllu. Obla. Oh, malah ghu'-jâloghu'ân. Loh. Oh, loh. Abu-abu kan aja. Kala, Ji, tolong, Ji. Ta' osa kolèrè, kèng, ah. Plastik ghâllu. La ta' apa-apa buru keluar. Tukang pantau, ah. Tukang pantau dua. Kena jebakan. Sè ngobu. Dâ' remma sapèn, kan? Jepang. Jepang.